Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, semeton gendang beleq, kembali lagi di channel Alingan. Kembali lagi proses pemasangan kating setelah beberapa hari libur karena bahan yang jadi katingannya ini cukup sulit, jadi harus nunggu dari ownernya. Langsung saja kita lihat proses pemasangan katingnya. Cekidot. Ini owner stikernya. Silahkan siapa yang mau mengating gendang bisa hubungi. Baru sepasang lah jari. Ye toq sengken sani ya. Mekek-mekek. Bisa kode-kode nah. Sengken ya. Logo. Saya manding. Don, berembe? Mama. Mama nyari berembe, Don. Aku sengke jari, aku sengke. Sampai jarin dia. Saniq doang. Ini doang jari useng ke. Ram di piaq-piaq menin. Ade beleq-beleq ya ndeq tahun lalu nih. Ade beleq-beleq ah maraq-maraq meni ke jaga. Mandi gitu. Ya wah tao intin dia. Iya. Rumit laguq solah hasil. Ni nak bawa balik ni. Bang Edon lagi mengokek-okek. Ni turutan sini. Semangat, Edon. Terus. Bele Mas Bro, Mas Bro nu endah. Ngawan nih. Jari noh sane ya. Sane tegendet ya. Ndeq kena noh ngokek-ngokek. Persen nu pire? 1% nu pire? Rekening doang yang 1%. Astaga. 1% ya 1%. Aneh ya, oke, oke. Tambah, tambah, tambah. Langsung. Langsung beronas. Edon doang jari salaq. Coba Ramdi. Mele teleq hasil lu edon Ramdi. Saq ndeq teokek, iye siq nokek. Susah diisi. Nindi, omeh doang di. Nih, ownernya ini. Niki saq sampun jadi. Ini yang sudah jadi. Araq kepengetan lo beli sire tadi saq tarik pada petang kemana? Lo beli sire tak kepeng 5 juta. Ini betul. Semaiq niki silet. Nah, inilah betul-betul saq masang lis gendang atau kating. Semangat, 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 semangat. Keroco ah. Suruh yang kokik-kokik tukang foto setia yang tukang foto doang. Ngokik-ngokik siq ke niki. Seriq batur-batur males no, Edon, ya. Oke. Ini jari sini. Juluan ini sing gawe. Bagus untuk virus. Ini pasal saya, anu ini, Don. Lepas. Selesai balik telepon. Lepas. Kering sepasang. Kering sepasang. UTS, Ujud Tunggal Suami. Rontok emang salah ya. Salah. Ramli sakit tahu dia. Ini gimana? Ini jalan. Harus jalan sedikit. Pun tempel, Mas. Tempel, tempel, tempel. Ramli ya. Duh. Ini ya nih. Saq ndeq tokik, ye siq nokik. Ya, lah, romeh doang siq Ramdi nane. Ini dia boleh turun, dia boleh lepas ke dia. Dia segelu ya. Hubung sekediq dia. Ini dia.